Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Adayo ijay pa kay distinuam lakay. Agresign ka nga minan. Sana mabalin. Napatagin kanyak dito at trabaho. Ngamda kami mat a pamilyam ti isak sakripisyom. Kanayon na kami apanawan. Sana bale. Agsubli ag tumatlaeng. Nasyakla ko mati masurot. Agikat ka ni ti trabahom. Agbiro ka ni ti sabali. Kas itinakunak. Bakit? Sana mabalin. Insa patak a pagsirbyak. Kan protektarag ti pagilyan tayo. Ala, di ka nagliday pa'y. Diyak kayat amalmalday ka apanawak. Diyak mailamang ti kinaliday ko lakay. Malaksid amalmaldayak. Nalaos pa'y ti panagdandanak ko. Di ka nga may nagdandanag, Saan amaliklikan day ta? Nang runakit ado ti mangmangag ko ama paspasamak arangat. Itinagbangatan dagiti soldado kan dagiti rebelde ijay papanam alugar. Di na kami baybayan tinamarswa. Bakit? Iso amay pasigurado kan ka. Ngawan ti da ka sa mapasamak kada kami ijay. Lakay. Ala, di ka nagsangit pa eh. Ibatamon ti imak. Agrobwat akon. Agananad ka. Namnamaag ti panagsubling. Kasto'y gayam tirik na. Nasoldado ti asawa, nanang. Tatang. Kanayon ka madandanagan. Gaputa kanayon ka nga agpampanunot. No anyan ti mapaspasamakan ko na ijay ayan na. Anak ko, agkalma ka kumalaeng. Awan ti dakes ang mapasamak iti asawam. Diyak maliklikan ti agdanag, tatang. Diyak pa yan makaturturog iti nasimbang. Gaputa isulatan ti kanayo na pampanunutak. Normal laang dayta, anak ko. Ngam di mo unay labsan ti agpanunot. Agtalag ka iti namarswa. Husto, ti kinuna ti inam, anak ko. Kirad tinakam ti kasapulan. Agpanunot kang amin iti positibo. Panunutam, anabayagan iti serbisyo ti asawam. Katawan mo ti dakas anapasamak kan kuana. Ngam di tay maliklikan ti paggad, tatang. Kan di tay mapadaanan ti isasangbay na. Ay na anak ko, parparigatam laang ti bagim. Ibagak manan kan ka. Di ka agpanunot iti negatibo. Agyaman naglakay. Imawag ka matlaangan. Pasensya ka kuman bagad. No jak imawawag manipot si Mang Petak ditoy. Agparikat niya man ti signal ditoy ayan me. Ay, agyaman nak. Kunaklakit din no adda saan anasaya at anapasamakan ka. Sika talaga bakit? Di ka nga minunag dandanag Nasayate ka sa saad ko ditoy. Diyak nga rod maliklikan ti agpanunot. Kaano ka nga min nga agawid? Jak pay amo. Depende ti sitwasyon Awan ka di ti manarimaan arangat di ta? Awan. Iso ati nagpakadanagan. Agyaman nak no kastala kay. Basta agan-anad ka akanayon di ta. Wen bakit? Ureda kayo mat dita. Wan lakay. Kandi mo liplipatan ti agkid daw iti panarabay ti namarswa. Ta iso ti mangbantay kada kayo dita. Nanang, tatang, nangagyo ka di timpadamag da iti radyo? Nganya, anak ko. Madama ka no ti inkwentro dagiti rebelde kan soldado ijay ayan da ben. Madanaga na, tatang. Agkalma ka kuma, anak ko. Aduda ben ijay ay anda. Kabaulan da day jay. Unmat nga main, anak ko. Nakarkaro la dumagsan tirik na, no agdandanag ka. Tatang, nanang, tsaka munuan niya ti panunutag.
Agkararag kalatahan anak ko. Dawatan iti na marswa, asaan abaybay anti asawa. Kastamat, dagiti kakadwana. Ay na, di ka makataltal na anak ko. Anya ka diti mapaspasamakan ka. Jak ngamin makontak ti asawa, nanang. Kat no kinunamot ang madama ti inkwentro da ka dagiti rebelde. Iso asaan mo ang makontak anak ko. Ngam idi pala na minsan alawas day jay, nanang. Ang mga noon tanda ka sa napasama kadakwada. Makumikom laang siguro. Kan kinunanamot ang narigat ti signal iti ayanda. Sapay ko mga rod takas na ngagpaiso, nanang. Alakit din. Ingkasi kasunan di anak mo. Day tamanan cellphone mo ti dumdumugam. Agkit kita ka manan itinyos apag dandanagam. Saan, tatang? Replayak dagiti nagorder ka dagiti lakok? Nasaya at ano kasta anak ko. Tapno saan ati asawam ti kanayon latan apam panunutem. Ngam saan lata ang mapukaw iti isip ko ti asawak, tatang. Idaw-dawat ko latan. Asapay ko matan na talgad ijay ayan na. Wenmet nga main anak ko. Adda ka asi ti Diyos. Di na itulok ang maisagmak ti asawam. Tatang. Ala anak ko. Ituloy mo ti aglako. Isupay apag sa pula. Ay, nalakay! Si Mang Patkan! Kailiw ka una yan! Nalaos mo ti iliw ko kada kayo. Bakit? Ay na, agyaman ak unay. Gaputan nagawit kan lakay. Ay na, manung aldaw ajak makaid na. Si kalatan tilinaon to'y panuunot ko. Sika talaga, bakit? Inbagag matidikan ka, adi nakunay pakadanagan. Awan ti daga sa napasamag kanyak. Tila man siguron pampanunutem dita. Ay, di nak mapabason lakay. Amumatan ana pagganti trabaho. Wen, amok na ita. Ngam masapula nakasagana ka akanayon. Tanood da kami akanayon amang sangsango iti paggad. Arignan ana ikali ti kagudwa bagimi. Anya? Isumat, saan aya? Bakit? Ay na, di ka man agsao iti kasta lakay. Ad-ad na ang madanagan nak iti daitang ibagbagang. Mala, umunag taman pa'y. Agtong-tong-tong tamatlatan dito'y ayan tirig daw. Agpakadaak, bakit? Dalpasan ti bakasyon ko. Agsubli ako ni Gitistino. Apay ka di. Agsangsangit ka manen. Jak malapdan ti bagik ngagsangit lakay. Di ka kuman umadayo. Ano santan ti agtrabaho iti garden? Sana kas karina nga gikata kiti trabaho. Narigat mo't ano maawulak. Lakay. Ana, hustom day pa nagsangsangit mo. Pang-asim ko ma. Uray di ka nagsubsubli itay. Agtalinaod ka dito. Agsubliag. Bakit? Kasi ti kanayon ko ngay bagagan ka. Responsibilidad konti bang protektar iti pagilyan tayo. Kaya dagiti tattao nga agsagsagrap iti kinaulpit. Dagiti pada tayo at tao. Ngam sa bali tirik na kita. Nadagsan ti barukong ko amang palubos kan kang umadayo. Saan akas na idea na lukay? Wala. Di ka nagsangit pa eh. Tapno na saya ati panagrubat ko. Kat dahito ti ka na mo atandaanan. Ipatpatig kayo una iti anak ta. Ben. Urean niya ti mapaspasamak, Mercy. Di ka ito malipatan. Ure mo daw ti ragat. Da kayo lagta ti adda iti panunod ko. Kat da kayo iti anak ta ti mangmangtadpig sa kanyak. Di ka pumantanaw. Awan ka duwami king nanang. Divine, anak. Pumanawak. Tapara ka da kayo dahito nga raramidag. Agsingsingpad ka, Wen. Wan, tatang. Alang rod. Panawan kayon. Agur ora yan dagiti kakatuak.
Saan na bali? Agsublin tumot laang ni tatang mo, anak ko. Mabayag tumanan, nanang. Kasla idi. Kayat kunti agpaubaken ko, ana. Agpaubakan to, ano makaawid? Miss kun ni tatang. Kayat kun ama kita. Kun kayat kun ama kasarita. Ala, di ka nga rot agsangit. Saan ka di nga imbaga na idikan ka nga agsubli? Kayat kun ama kasarita, nanang. Ala nga rod, anak ko. Awagan ta ni tatang mo, tapno kasarita. Apay nga eh. Jakmat makontak ti asawa. Ay, unattended man yun. Kasla mariribukan ka manan, anak ko. Apay ka di. Jak nga rod maawagan ti asawak, nanang. Agsangsangit pa yun ti anak miga po iti iliw na. Ay kat padasa manan nga awagan ah. Awan lang ta, nanang. Unattended. Ada siguro aramidan na. Wano saan, talaga nakapso ti signal iti ayanda. Ay, daytoy ti jak kayat, nanang. Saan mi ang makontak ti asawak? Madanagan akmanen. Ay na, di ka ngamin agpanunot iti kasta anak ko. Ingka kat aywanan ng di anak mo, kat ibagam, adi mo pa'y maawagan ti asawam. Nanang, apay nga taakas jay tiriknak. Idi nagsublimanan ni Ben iti destino na. Nagdagsan tiriknak. Kasladyak palubusan. Ay na, di mo ngamin ikan iti sabali aka ipapananday ta anak ko. Gapwanan laeng day ta ti panagdandanag mo. Sapay ko mga rod takas tangag paiso, nanang. Ngamin, sabali at talaga tiriknak, idi. Tatang, apay nga ta. Manon nga aldaw tinapalapas. Jaklak ta makontak ti asawak. Madanagan nagtatang. Ay, uray siya nga raw, anak ko. Kan ada nabasak iti newspaper. Madama ka no tirangat iti ayanda. At manen rangat ijay. Uwan nga raw, anak ko. Ngamjak mo, no anya ti makagapaw. Kan no asino dagiti agrarangat. Diyos ko, anya ka din day ta mapaspasamak. Kanayon meten nga ijay ti ayan dagiti agrarangat. Uwan nga raw, anak ko. Aglalaok ti sumsum ka ni ti panunot ko, tatang. Ay, jak makaid na. Agkang makalaang, anak ko. Ikararag mo. Asapay ko ma, taagsardungan tirangat. Tapno awan ti maisagma. Nanang, tatang, di na ko mapampanawan dito eh. Pangasiyo. Ay, anya ka di ti mapaspasamak kan ka anak ko. Agawid kami mutan kan itatang mo. Mapan kami pa iji barangay hall, tada mapan mi alaan ijay. Jak namin mailadawan tiriknak, nanang. Alo si Isa na kadyak ka mo. Anya. Kanitay parbangon. Kilaata na kariing ni Divine. Agsangsangit. Kasla mabutbutang nga mararakop kanyak. Kalpasan na. Sapsapulin na ti ama na. Ang mga no natagtagainap namot ni tatang na. Diyak ka mo, nanang. Takalpasan day jay. Nakaturog matlaan. Agkalma ka kumalaang, anak ko. Tanay. Agtudtudun dagitiling at mo. Anya day jay. Natinagmot dagiti plato ana isalansan ijay nakaikargaan da anak ko. Uwan nga agpaysaw. Katawan mo tinanggargaraw. Nanang, tatang, talaga sa balin tiriknag. Agtib-tib bayo ti barukong ko. Mercy, anak ko. Ti cellphone ko. Adaw mo awag. Mabit lang tasong bata. Hello? Hello, Mercy. Ni Max da ito eh. Kadwa ni Ben. Di ka kumamakmaklat, hindi baga. Apay asikat imawag. Ayan ti asawa.
awanan ti asawa. Napaltugan. Hindi nagrarangit kami kadagiti rebelde. Saan? Saan apod na dayta? Ha? Saan? Marcel! Apay, pinanawan na kami matan. Ingkarim, asublyan na kami iti anak mo. Ngam apay, abang kay mula ang tisimbang. Nanalasahan ti pan nakapaltog na, Mercy. Saan mi mata natulungan? Gaputa makirang-rangit kami kadagiti rebelde. No kumangamin din nagagnak iti. Nga oray saanin nga ang subli. Nga manyang nga ron. Maawatak matkit diti asawa. Taisukat nga ron ti sinapataan na trabaho na. Makipagliknak, Mercy. Nasakit matlahan kada kami kastoy na pasamak. May sama na nakaduhami tinapukaw. Ben, baraw. Nasapak asimi na kada kami. Nasakit. Ngamawan ti mabalin mi. Sika kuman, timang bantay iti anak ken asawa, Ben. Maladingitan kami iti ipupusay mo. Ngamsadat ka na maisubli ti angis, anak ko. Maawata ko. No apay akas jay tirik nak iti naudi a panagawid na nanang tatang. Kan mawatak no apay nga inulit-ulit na nga inyab kas ti panangipatag na ka na kami idi. Tagas tayo magayam ti mapasama. Ala, patib karam tinakam mo, anak ko. Di ka ninamnama, ti gusto'y apagtan. Ben, asawa. Palubusan kan. Tapno makainan ka. Narigat yang may sa. Ngam ikagumaak ti bumangon. Kanagtalinaad anatibkar para iti anak ta. Katsapay la kuma. Taban-bantayan na kami. Papapanamaya anak ko, di ka umadadayo Di talaang arubayan ti pagayayamam. Napanak ija ayan ni tatang, nanang. Anya tinapan mo inalay ijay. Awan, nanang. Inururay ko ijay, ngamjak matan mauray. Kaano ka ding agsubli ni tatang, nanang? Anak, saanin nga agsubli ti amam. Gaputadan iji pagarian ni Apo Diyos. Diyos ko, tulungan na ko. Tapno malasatang amin apan nubok iti biyag. Ikanak itinaan-anay akirat ti paginakam. Anak, kabailam na ita. Kan patsyak, maawatan tumatlaang ti anak mo ti amin. Intun addan na anay anakam na. Wan nanang. Nagrigat ti manglipat. Ngam ikagumaak nga aramitan. Panawan laeng ti makaibaga, no kaano amapunas ti saem amarikriknak, nga intunda ti ipupusay ti asawak. Madagdagdagan met ti saem iti kaunggap, tunggal makitak ti anak mi, nga agtaktakder, iti tanhem ti amana. Daytoy man ti pakasaritaak, katagyaman ak iti ingkay panangidrama. Tuy pagayam mo, Mercy. Mercy pagayam ko,
Nagsaam tinapasamak iti asawam. Angam ala, bumangon ka. Ket agbalin ka natibker para kada kayo nga agina. Tarabayam iti panagdakkel na ti anak mo. Ket isurom iti nasayaat asursuro. Ta iso ti imbati ni Ben apakalaglagipam kenkwana. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged ti tinagan a Mercy, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong. Kaniti matdireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Meli at taga Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Sakbay ti amin, kablawan kayo mampay di ta istasyon ti radyo, kastamatan kadagiti naayat adumdumngeg iti daytoy a programa. Ilinged nak itinagan a Meli. Kaya't kumamet, apay drama ti pakasaritaak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Meli diti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Maladingitan anak ko, taalaan na kamot ti asawam ijay lugar da. Sapay adayo ijay. Di kay madanagan, nanang. Tapasaray umay kami matla sumarungkar kada kayo. Ay, agyaman akno kasta anak ko. Amang ano yung tunadakan ijay. Kat saan mon ama isa parti umay ditoy. Mabalin ayamat adi kay pasyaran, nanang. Kanayon kayong awagan iti cellphone. Tapno saan kayo unay ama ikawa iti kaawan ko. Numabalin la ko maaditoy kayo laangan nga agyan. Imbagamot ngamin ni Darwin nga ijay kano ti ayan ti trabaho na. Anya ngay nga rood. Saan ba't amabalin nga ibabawi ti panakyasawam anak ko? Ay, wala ikat ni nanang kun aya. Talaga akas ta, nanang. Uy, tanti na pinta sa bakit ko ah. Itatada ka dito eh. Ibagak ti kayat ko, bakit? Awagan naklata ka din iti Meli. Tsak kayat ti bakit? Tasanak pa'y matabakit. 25 ko lang. Matungpal ti kinunam, bakit? Na, matungpal ko nam bakit ko nam matlata? Ayawan gaya man niya. O sige, tapno di mo mat ko na. Darling, kunak man langin. Mayat pa'y. O, anya di ko nam nga ibagam. Kastoy na eh. Tapno naragragsak ti buklenta a pamilya. Masapol adakkel a pamilya ti buklenta. Uray aganak ta iti sanga dosena. Ha? Ay na, agasam ngay. Di pa'y kasla akton takong. Ha? Ay, kayat. May salang ti kayat ko. Anya? Ay, saan mo't darling? Naragragsak mo't laeng no ado ti anak ta. Narigat ti aganak kan agaw awir. Sige, naipilit mo ti kayat mo. Agawid aklaangan. Ha? Ay, saan Saan ka nga agawid? Bakit? Bakit manin? Kunak adyak kayat ti bakit nga awag mo kanya? Ay, sorry darling. Saan ton? Walisak man ket di lagi ti bulbulong dito paraangan. Tani, nakaad-ado. Agkaiwara. Balasang ko. Si kaka ti asawa ni Darwin. Ay, uwan tata. Apay? Ada ibagayo? Awan, balasang ko.
Itala ngamin ang makita ka. Isu adinamag ko. Dayjay ti balay ko. Balay, agkaruba tayaw. Awan ka duwayo di tadakkel a balay, tata? Ay, awan, balasang ko. Balo ak ngaminan. Ni, adda tugaw dito'y sirok ti kayo itinagbaetan ti balay tayo. Agtugaw tayo man kit di, tata. Tagsarsarita tayo. Agyaman na ak balasang ko. Ay na, mailiwak meten ang makisarsarita. Apay, awan anak yo, tata? Adda, pituda amin. Ngam, nasawaan damot amin nun. Kat adda iti adayaw. Kasta ka di, tata? Oh, kasla da pampanunutam darling. Kuang amin. Nagtungtungtung kami itay itilakay akaarubat na. Kasla na liday. Pagkunamat? Kailiw na kano ti kasarsarita. Iso aday kay, nagsarsarita kami. Mayat nga rod, darling. Tadagayem mo akarubat Seryoso ak, darling. Madlaw ko ngamin akasla na baybayan. At damot anak na ditoy. Sabali lang ti balayda. No daduma, makitkitak nga umay namat paspasyaran ti amana. Kasta ka di? Ay, malagip ko lang kat nga rod ni nanang. Dandan ni dinak palubusan idi umayak ditoy. Ay, wala niya. No kayat mo, darling. Intaya ba ni nanang ditoy? Tagasawa dan itilakay agayem mo. Nego. Puro ka kalukwan. Anya agayim akon kunam. Nagsakit ti kinudot mo. Amo, balasang ko. Kasangay ko inton bigat. Ay, malagiptek nga tapay dagiti anak ko. Apay, tata. No agkasangay kayo, awan ka diti umay kadagiti anak yo? No daduma, adda. Ngam no daduma mat. Awan. Ala, bayan nyo. Tainton bigat. Da kami ti kadwayo amang celebrar iti kasangay yo. Ay, agyaman ak no kasta balasang ko. Uray kaskasanaw. Mariknak nga adda mangipatpatag kanyak. Uray basti ti pagsasangwan tayo, tata. Tinapatag. Naragsak tayo. Amo, balasang ko. Sipud adda ka. Dakkel tigimin awaan tiriknak. Taadda makasarsaritak. Kasta ka di, tata. Awan ka di ti sarak mo ita, darling. Awan. Apay, kayat mo ti agpasyar? Saan? Kasangay ka no jila kay akaarubat na. Sorpresaan taman. Agluto ak itibasit amakan. Taaglalangan tayo dita sirok ti kayo ang nagbaetan ti balay tayo. Mayat nita. Bilibakan ka. Wana, takasi matigayem mo alakay. Apay nga rod asabali tangirsim. Kasan mo asabali? Alakit din, yung kaglutoon. Sige. Awan gayam, tulungan ka lang ngayon. Tani, at danjay gayem mo ijay sirok ti kayo. Kaslapad padanan na ka. O sige, agluto tangaruden, tapno mabibit. Happy birthday, Tata Anton. Happy birthday, Tata. Ay na. Pagsasangwan tayo dahito yung basit ngayon luto, may kinibakit. Ay na. Agyaman kada kayo Happy birthday, Tatang. Ay na, agyaman anak ko. Agyaman taimay ka. Wan, Tatang. Amom, Milton. Gayem mi iti asawak ti amam. Kasta ka di? Agyaman kada kayo, Ala,
Pagsasangwan tayo dito, basit ngayon, luto mi kinibakit. Kas panang silibrar tayo, iti kasangay ni Tata Anton. Nagawid ka din di anak yo, tata? Wen balasang ko. Ada ka nga minaskan nga aramidin na. Di agmay sa kayo manan. Ay, awan ti mabalain balasang ko. Idi pinadakal ko ida. Tinted ko amin akabaalak. Naragsakak anang ipaay iti pagrabengak kadakwada. Ngam itatalakaya kon. Saan ko idang obligaran amang bantay kanyak. Ada kadakwadan day taa. Adamot ngamin obligasyon da iti pamilyada. Kasta ka di, tata. Ay, nagrigat mat gayam tibiyag tinataan. No panawan ti anak na. Oh, apa yun balasang ka? Napauli magkamatan. Kwa tata. Sige Ada pa'y gayam aramida. Sige, balasang ka. Darlene, masikog akon. Ha? Diyak la imbagbagata sa anak pa'y asigurado. Ngam itata sigurado, iso nga imbagakon. Agpaiso ka ni darling? Ay na, umay ka man. Ay na. Iba ba na? Kamangan numaibatan na. Diyak ngamin mas baalan tiragsak ko. Kat, anyang ay, patuluyom ka di jay imbagam, amay salang ti anak ta. Idi dayta. Ngam idi nakitak ti kasasaad ni Tata Anton, nagbaliw ti panunot ko. Anya ti kahit masawan? Inton makiasawa ti anak, panawan nanto dagiti naganak na. Ket kakaasidan to amabati, awan ti mang taripato kadakwada. Iso ano maminsan, may mayat, no adu ti anak. Tano kas pangarigan man nakiasawa dagiti daduma iti adayo a lugar, adala tamabati amang taripato kadata. Juan, kastamat tinapanunot ko, darling. Dakkalan ti tiyan mo, darling. Mas dawak. Kasla nagdakkal unay. Singin samot dagiti ipas ngay mo. Ingka man nagpa-ultrasound, tapno amuta. Saan? Tapno sorpresa? Ha? Katapno saan ka amarigatan dito'y balay. Intaalahan ni nanang mo. Tapno adda kadwam dito'y. No adda ak iti trabaho. Agpaiso, darling. Intaalaan ni nanang? Wen. Ang naman niya ti kahit mo. Intaalaan, tapno adda kadwam. Wen no intaalaan, ta ipaasawa ta kinila kay Anton. Ay, sika talaga. Puro kakalukon. Awan da kas timbaga ka. Nagasawa danton kini Tata Anton. Di santo na pumanaw ditoy. Ha? Oo. Di na saya timbagak. Agmay-may sa ninanang iti balay na. Agmay-may samot ni Tata Anton. O, di no agasawa dan. Duadan. Dakamukan ka. Basta, kayat ko nga dakad kadwak ditoy, numapan ka ag trabaho. Ay na, anak ko. Dakalan ti tiyan mo. Singin samat. Ado nga rod ti mangibagbaga asingin, nanang. Kaslakas ta nga rod ti panagkitak. Ang imbagman, tanakalagip kayo nga imbay pimasyar, anak ko. Saan kami lang apimasyar nanang? Umayda kayo kuyugan. Tapno adda kad kaduan ni Meli ije balay, no adda ije trabaho. Sige, nanang. Tagmay-may sa kayo matlaang ditoy. No, kasta ti kunayaw. Agad sumurotak nga rod kada kayo. Ay na, agyaman kami, nanang. Saan kan nga agyaman, anak ko? Tapagrabengak ti tumulong kan ka. Agyaman ak, nanang. Imbaglakit di tanasingpet ni asawa. Kit kayat na kayo nga alaan. Siyempre agmay-may samot ni nanang ditoy. Awan ti kadwana, kasanungay no agsakit. Day tangarod ti pagyamanakan ka, darling. Taman nakaawat ka nga asawa. Ay nabalasang ka. Napintas matgayam ni nanang mo.
Isumit lagayam anapintas ka. Tanapintas ti inam. Saan mo, tata? Ninanang ko ati na pintas. Sana siya. Ay, isaan man, balasang ko. Napintas kayo adwa. Sige man laangan. Ay, ungayam, tata. Sige mapanak pa'y di tabalay mi. Nabanugak ngamin iti biyahe. Kat kayat ko ti aginana. Sana bale, tata. Baliwan tay tumanen ti agsarsarita. Ala, magna kalaang anak ko, tapno mawatwat ka. Siya kun ti agdalos di tirwar. Ay napasensya kayo nanang no da kayo ti aglinis. Tani, talaga amarigatan ak nga agrukob. Dakil nga minan ti tiyan ko. Ay na. Makaginawa ita ni Meli. Taadda ka akadwana, ading kaw. Ay, hawan akaka. Kaya't kumati agyan dito'y tapno makadwak ti anak ko. Nagasat ka. Tanasing pati manugang mo. Jay daduma ang manugang ko. Saan da palobusan dagiti anak ko nga umay pumasyar dito'y ayan kaw. Ay, hawan kaka. Adda ka nukas ta manugang. Ay, aw-awatak latan Nuan yati ka babalain dagiti manugang ko. Talaga nasingpet kayo, Tata Anton. Man nakaawat kayo. Kasta ti rumbeng, balasang ko. Nasimpot mo't day taka-aruba yu anya anak ko. Masyanak nga rod kan kwa na nanang. Taado nga agpaiso ti anak na. May sa ti umay mang sarsarong karkan kwa na no daduma. Adayo ka di tinakaikamangan dagiti anak na. Wen ka no. No kasi nga agmay sa dita sirok ti kayo. Mapan ko kasarsarita. Kasta talaga tinataenganen. Kanayo na apadpadaanan ti anak na nga umay sumarungkar. Kasta ka di, nanang? No agkabanwag pa iti tao. Adu ti mabalin na pagpalabasan ti oras. Agtrabaho, agpasyar, kanda dumapay. Iso asaan na unay amarik na ti iliw ken ti panagmaymay sana. Ngam no nataenganen, nakapsuten. Namnamaan na latan ti panang sarungkar dagiti anak na kenkwana. Amuyo, nanang. Idi damo. Mabutengak iti pagrebengak kas may nga ina. Kayat ko amay salaang ti agbalin nga anak ko. Tapno sa anak amarigatan nga agaw awir. Ngam idi nakasarsaritak ni Tata Anton. Nagbaliw ti panirigak iti biyag. Naikat ti buteng ko ang maaddaan iti adu nga anak. Imbag man, tanabawing na ti kapanunutam anak ko. Nanang, adu tinaadal ko kini Tata Anton. Ay kat nasaya at nga rod anak ko. Taado, tinaadaw mo ang naimbag asursuro, kani Kaka Anton. Nanang, masapul adagiti anak. Saan da abaybayan dagiti naganak da? Tano awan tinaganak, awan damat nga anak. Idida mo, kabuteng ko ti pagrebengak iti agbalin nga anak ko. Ngem gapo kini Tata Anton, napunas dayta akinatakrot ko. Kastan, katagyaman akiti anos yo, anang yurnos iti pakasaritaan. To'y pagayam mo, Meli. Pagayam Meli, saan matadakas ti maaddaan iti adunga anak? Basta lakit di maipaayan yu ida iti nasaya at masakbayan. Ken maiwanwan yu ida iti nasaya at akababalin, tapno saan da dumakkel, asakit ti ulo. Palagip met daytoy kadagiti anak. Asaan yu kumamat at alikudan, wenno baybayan dagiti naganak yo, nang runa no agkapsutdan. Laglagi pa nyo, ano awanda, awan kayumet. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ng impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Meli at taga Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay.
musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagayam akayat na ti agpailinga di tinagan a Cathy at taga-probinsya ti Apayao. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagayatak iti kastaunay. Ngamliday ti insubad kanyak ti lalaki nga inayat ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Cathy diti programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ay, alyan ti kastaala nga manak ko. Igidgidan mo matan ti panagluluam iti panagdengdengeg mo iti kanta. Tatang. Di mo nga minunay panunutan ti napasamak iti relasyon nyo kini Anthony. Tapno di kalumlum daang akasta. Tsak ngamin malikli ka na panunutan, tatang. Normal matkit di dayta anak ko. Ngagtulungan ti bagay. Agmubun ka, akas iti kunada. Tapno saan nga agnanayon akasta ka. When, tatang. Saan matkit di akas karina tinulipat. Ngam ikagumaam, tas ikamot laang tinakakaasay, no paapekto ka unay. Agawid ako, friend. Ni, itaman pa'y akayat mo ti agawid a dagos. Kanayon kamat lamin nga ag-overtime. Idi dayta. Ngam, sanitan. Apay, ada ka dirikrik na Awan matkit di. Ngam, kasla mapuukaw ko ti limbong ti panunot ko. Kasla na puukaw ti konsentrasyon ko. Anya? Jak mayulo dagiti aramid. Jak amon husto matlaang dagiti reports nga inararamid ko. Gapo ka di mananday ta ka ni Anthony, friend? Wen, friend. Isulatan ti linaon ti panunot ko. Kan, ti inaramid na kanya. Bayamon, friend. Lipatam kit din. Adan tumot na dumteng aparakan ka. Sige. Agawid akon. Uray siyak. Agawid akmatan. Tapno da kakuyog mo. Tani, kasla absent-minded kamot ngamin. Friend, kita am ti sarsarunwan ta. Ni Anthony, saan ka di? Wen ngagbay so, friend. Oh, nagdumog ka manan. Makariknaak manin iti saam. Siguro, no dinak insina. Nalabit asinundo na tamanan. Ay, huston. Di mo amin pampanunutan tinapalabas. Tapno di ka masakitan. Ngam saan amaliklikan, friend? Nagayatak iti napudno. Isa masaksakitan na kita. Wen, maawatan ka, friend. Ngam kaasi ka man. Kasla inaldawan nga agsangsangit ka. Gapulang iti day taatao. Pasensya ka kuman. Ngam talaga adyak malapdan ti bagik nga agsangit. Sapay kumat na maawatan na. Wen, maawatan ka. Ngam ag-move on kan. Ipakitam ka ni Anthony akabailam ti agbyag na uray awan kayon. Nala, gusto daytan. Tinasayaat. Ibatim ti stress kan sakit tinakam mo dito igid ti kalsada. One friend. Tapno yun sumangpot kay Jabalayo. Di ka man na nagsangsangit.
Di ka manan agpupupok iti kwarto. Tatang, pinagpili ti boss ko. No kayat ko kano ti agtalinaed dito eh. Wano mayakarak iti branch ti negosyo da. Kahit, anya nga iti pinili manakaw. Kayat ko kumati mayakar. Dayta, kat no kabaulan nyo ti agmaymay sa dito balay. Ay katun anak ko. Ay na, di nakpakadanagan dito. Igaputan na pigsak, paimay. Kan may sa, masarungkaran nakmutlata no kasdi nga awan trabaho yaw. Wen mo't kit di tatang. Kayat ko ti umadayo. Barang malipatak ti amin asakit tinakam ko. Ay katun anak ko. Barang iti ipapan mo ijay ket maiwaksim iti panunot mo ti nobyom ide. Tapno agsardengen ti panagsansanuong mau. Wen tatang. Kat agyaman ak unay iti panang supsuportaryo kanya. Enjoy ka mat dito, best. When best. Nagmayat ngamin taglawlaw dito eh. Makapasalibo ka, Greg na. Wen iso akin ay kayat kun ti maidistino dito eh. Jak nagpayakar iti sabali a branch. Gaputa nagmayat dito eh. Wen nga rod. Imbaglakit din ta pinilik dito eh. Wen best. Sorry no damagak da itikan ka. Anya dayta? Kumusta ang tiriknan? Nalipatam ka din ni Anthony? Nagsinaay ka mat. Kayat ka di asawan dayta? Anipay lang Anthony, tilinaon tapusom? Saan mo't kit di, best? Itikadak dito eh. Inot ang maiwaksik ti amin. Ay, nasaya at metno kasta, best. Pinampanunot ko, ano iso akanayon tilaglagibag. Siyak matlaang tilogi. Husto ka, best. Iso nga itultuloy mo ti panag-move on mo. Iti kasta, mga baruanan kan. Ay na, agyamanak. Makita ket nakalipat kan anak ko. Gaputa nagsublin ti gaganay gayam kan kinaragsak mao. Wan tatang. Manumat na bulan tinapalabas. Manipon nagsina kami kanya Anthony. Wey, anak ko. Makumiko man iti bukod na abiyag ni Anthony. Iswarumbang asangwam mo ti biyag mo. Wen, tatang. Ket inton makarik na kamanan iti panagayat. Adalem pay nga umuna ti ugali ti ayatem. Tapno di ka mailawan. Ang narigat mat no maminsan tatang. Ngamin, amang ano na saya ti pakita na iti damo. Ngam, agbaliw to iti udin ha. Wan met kit day. Ang makitam lata ti pudno a kinasaya ati tao. Adalaan kan ka mang tingiting kan mga adal iti kababalin na. Tatang. Iso atandaan na makanayon day ta anak ko. Gaputa jak kayat alumdaang kamanay. Uy, best. Nagbigkat ti panagkita ni Ryan kan ka. Sika talaga, best. Tilaw madmadlaw mo. Kat talaga mat. Amok makayawan iti kinapintas mo. Nangro na ita, tanagranyag tarupam. Gaputa kanayon kan anak kaisam. Saan akasla ini, akanayon ka anak karupang. Nagadulakit din nga mom. Kat, day tangarod ti madlaw ko. Kinapudno na, best. Nagdaton kanyak ni Ryan. Kinasaritak lang. Adi na ipadpadlaw diti opisina. Oh, talaga? Apay kumangay no maamwanda dito eh. Amang ano, ada maibaga dagiti kakadwa. Sa bagay matkat di Kat, anya ngay, sinong batam ka din? Eh, saan?
Jack pa'y unay am-am mo ni Ryan. Iso ajak pa'y sinongbatan. Ngam, adda ka di mat mariknam a panagayat kan ko na? Adalak pa'y anaimbag tiriknak. Tadyak kayaten ang maulit tinapasamak kanyak iti damo apan nakirelasyon ko. Uy, friend! Imbag man ta nagbakasyon ka. Ay, kailiw ka unay. Kailiw ka matan friend. Kailiw ko dagiti saan ang maibos nga istoryam. Chikahan, kagidan ti panagigop iti kape a barako, friend. When friend. Ay na, kaano nga minan dyan na udi pa nagbanding ta? Idi madamang agsansanuong kagapo ka ni Anthony. Agsansanong Katwamat, friend. Wanan. Madamag ko man, friend. Adda ka di manan na magpitik ti tapusong? Wano, umadanikit din ti long table. Uy, grabe ka mat, friend. Awan pa yan niya. Ay, kunaklakit din oddan. Ngam, ada ka din agar-aram kan ka. Adda, friend. Marikinak nga agayatak matkan kwa na. Ngam, mabutangak. Amangan no pasakitan nakmanan. No nabayagan anaadal mo ti kinatao na, apay kitin adi mo sungbatan. Ilukat mo man ang tapuso, tapno agragsak ka manan, friend. One friend. Or orayak lang ti umno apanawan. Katsika, kumusta mo ti love life mo? Awan friend, still single and searching, dahito gayam mo. Ryan, nabayag nga idadal ko ti riknak. Kat, mariknak nga gayatak matkan ka. Agyaman ako kasta, Kathy. Diya akong nakarik na itiayat itinaunday a panawan. Sipod pan nakapasakit ko. Ngami din mo ka. Nariknak asikan tinabayag nga ururayag. Ha? Wen, Kathy. Nalidam tinaglabasak kanayat. Isu akinunak idi itibagik at diya akong nagayat pa'y. Kami din nakita ka. Nadaan nakitikirit na pakinakam. Inaram ka. Uray sana kasigurado no ayatan nakman. Ryan. Kung nakasana bali na masakta nakmanen. Tinapatag. Kat may bagak tiriknakan ka. Kat nakalawo na yung panagyaman ko. Gaputa inayat nakmat, Kathy. Agpada tagayam iti kapadasan kan ayan, Ryan. Napukaw ko mati panagtalag ko iti lalaki. Kat panagriknak. Awanan apulos ti lalaki ang mapagtalkan dito lubo. Anam, iti na amamu ka. Nagbaliw day ta apanirigak iti biyag. Napalabas na kita, Kathy. Katuran niya pa iti mapaspasamak. Sana na mabalin na isuli. Taramidan tayo ta, kat mga barwanan ta. Kat aywanan ta ti relasyon ta. Tapno agtalinaet ti kinaragsak ta aduha. Hay, dandanikan agpas ngay friend. Idinto ta siya, single akpay laan. Si Kantumat nga min, friend. Di mo kaya't dagiti agdat-daton kan ka. Awan nga rin ti mariknak apa nagayat kadakwada. Nga oray anyapay tar aramida. Sa bagay, saan nga innapuraan ti panagasawa, friend? Enjoy am kit diti kinasingle mo. Ngam, aday bagakan ka friend. Anya dayta? Amo, adayo anasaysaya atan ti panagbiag mo ngam ni Anthony. Ha? Kasano na ibagam dayta? Kat nasaliwanwan mati panagbiag da.
Jak man amo, takalat ang nag-resign iti trabaho na. Kat, dayjay, masansan mo ti panaging inom na iti arak. Ti damag ko, kanayon pa'y adida ag kinaawatan iti asawa na. Kasta ka di? When friend, iso ang nagasat ka ita. Gaputa naragsak ka iti sidong ti asawam. Ay, wan, friend. Dakkel unay apagyamanak dayta iti namarswa. Saan na ka maragsakan iti naamwak? Gaputa uray kaskasano. Nagbalin apasit ti biyag ko ni Anthony. Nasaya at dayta ka panunutan, friend. Naragsaka, gaputa di ka nagimula iti gura ken ni Anthony. Pudno gayam tinanggag ko, Anthony. Dakkel tinagbaliwan ti langham. Gapo siguro, iti kainom ko iti arak. Kan kapapanunot ko iti problema ka. Apay nga agin inom ka iti arak, Anthony. Ada ka di parikot mo? Amom, Kati. Pakariribo ka, tinaramid ko kan kaidi. Makunkonsensya ak, iti panangpasakit ko kan kaidi. Ha? Amom, saan naragsak ti binangon ko a pamilyak. Kanayon kami nga agapa iti asawak. Basit lang nga banag, agapa kamin. Karitin nakpaikid din nga agsina kami kanon. Diyak ko namun nun niya ti aramidak. Diyak pa'y nagaw-awid no daduma. Apay nga imbagada nag-resign ka iti trabaho, Anthony. Gapo ta diyakon maiulot ti agtrabaho. Gapo iti parikot ko. Isu nga ultimo ti kakaisuna negosyo mi. Nabaybayan. Isu aday jay, nagsaran. Gapo ta diyakon matulungan dakiti dadakkal ko amang imanihar. Diyak amo, Kati. Amangan no day tuyin ti supapak ti naramit ko kan kaidi. Saan, Anthony? Di ka agpanunot iti kasta. Kan may sa, no ti may papan ka data idi, lipatamon. Gapo tamay may salaang ti songbat dayta. Saan adata tinaikari iti tunggal maysa? Kan, ibagak kan ka, Anthony. Awan ti mariknak agura kan ka. Gaputan na aklon kon ti amin. Kati. Kat no may papan iti asawam, agsarita kayo kuma iti nalapat. Damagan nyo, noan niya ti saan nyo akayat. Kan ti sapsapulan nyo iti tunggal maysa. Iti kasta, maurnos ti amin. Kan agsubli ka kuma iti trabahom. Di mo dadaulan ti oras mo iti panagin inom mo iti arak. Masapol nga ipaay mo ti amin a masapol ti pamilyayo. Kati, agyaman na kadagita abalakan mo. Uray kas kasano, nalaganan ti riknak. Awan anyaman na, Anthony. Kan, di yu kumaliplipatan ti kumamang iti namarsuha. Tatang, jak impagaro pakasto iti pagbanagan ti amin. Makunak ang nagasatak. Nagasgasatak ngam ni Anthony. Gaputa naragsakak ita. Adugayam ti pagdaldalanan na ita. Apay ka day, anak kao. Kanayon gayam adida ang kinaawatan iti asawa na. Tidakas, dumtang pa'y ti kanito nga ibagadang nga agsinada. Gapo iti panagap-apada nga agasawa. Ay, una yan. Isumit lagaya matunggal makitak ni Anton ay kat kasla sabali ti jarna. Kasla kanayo na mariribukan. Wen tatang, kasta nga miti na ibagana idinagrana kami. Kat binalakadam kumaa. Tamangan no makaliplipat ay nga po iti parikot na.
Wan tatang, bareng ipapuso na dagiti imbalakad ko. Ta, kunanamot ang dalagaan ng tirik nana, gapo ka dagiti imbaga. Ay, agyaman anak ko. Gaputa uray pinasakitan na ka ni Anthony. Saan mo akinagura? Apay ko maakagurak, tatang. Kat nabayagan day di apanawan. Ibaga tayo laangan. Apa sa tibiyag tikas jay apasama. Anthony, day ta ka diti na una nga anak yo ka ni Gina? Wan, kati. Dakkel mat gaya man. Wan, ipashare ko man, takasangay na ita. Ay, kasangay nagayam ita. Happy birthday! God bless you! Oh, atoy gift ko para kan ka. Thank you, tita. You're welcome! Agyaman na, kati. Agyaman na itiintad mo ka ni JR. Awan anyaman na. Kat, kumusta kayo iti asawam? Nasayaat kami iti asawa, kati. Inaramid ko ti balakad mo kanyak. Isuan na urnoson ti amin. Isu adakkel unay ti panagyaman ko kan ka. Ay na, maragsakan ak unay iti dayta nga imbagam, Anthony. Ala, ikararag tayo, asapay kumatag na nayonan ti kinaragsak ti pamilya tayo. Talaga nakasingsingpat ka, bakit? Apay anak ko lang ti kasta, lakay. When tadi mo ginura ni Anthony anang pasakit kan ka. Wen, nabayagan day di apagteng. Kunada nga rod, mamakawan ka. Tapno agnanayon ti talina ay tibiyag ken panunot mo. Husto lang unay ti inaramid mo, bakit? Nakatulong ka pa yan kadakwada. Gapoy ti panang balakad mo ken kuana. Wen, lakay. Ala, sabi la kumatag na nayon na ita kinasingpat mo. Kastama ti kinaresponsablem nga asawa. Kasta ka kumamat. Sapay kumat, tadi ka agbalbaliw.